Sælt verið fólkið og velkomið í þátt minn mannamál hér á sjónvarpsstöðinni Hringbraut. Gestur minn að þessu sinni einn umtalaðasti og örugglega einn umdeildasti lögmaður landsins til langs ára bils. Hefur oft og tíðum komið fram með skoðanir sínar umbúðalaust og alveg slétt sama þó að fólk taki þeim fálega. Hefur stundum komið fram með mjög óvinsælar skoðanir, Jón Steinar Gunnlaugsson, hæstaréttar lögmaður og fyrirvændi hæstaréttar dómari. Þú ert umdeildur og mér hefur sýnst þegar vera slétt sama. Já, já, við getum kannski sagt það. Ég hef alltaf beint kröfum mínum á sjálfum mér. Mm. Þannig að ég reyni að vanda mig við að taka afstöð og ákvarðanir. Þegar hún hefur verið tekin, þá það vegna þess að ég hef samfæringu fyrir henni og hún í sátt við mig sem persónu og einstakling og þá segi ég nú sagt það áður að þá get ég staðið einn út á víðavangi og látið alla veraldarinn að storma á mér dynja. En hefur þið aldrei sárnað? Jú, auðvitað kemur það fyrir að maður fær einhver skeiti sem eru náttúrulega alltaf mjög ósangjörn. Þú ert búin að fá alls konar óhljóður í Já, já, ég er búin að fá það. En það er samt þannig að það meira virði að vera sáttur við sjálfum sig og eiga sér sína eigin samfæringu, finnst mér, heldur hún að vera að leika í einhverju leikriti það sem öllum fellur vel við þig. Þannig reyndar einhvern tímann hefur verið sagt einhvern mann að hann sá sem að menn eru á móti eða andmæla og hafa ímyngust á og aðrir kannski elska. Það maður sem hugsanlega skiptir einhverju máli. Sá sem að öllum líkar vel við, hann skiptir einhverju máli. Þú ert fæddur í Rauðahverfinu Reykjavík en blánaður fljótt. Já, það var nú kallað þetta Rauðahverfi, það voru hlíðarnar svona handan við eski hlíðina miðað við Valsvöllin. Já, það rétt að ég var fæddur eða bjóð þar 2 ára og áfram og meðal annars á þessum árum þegar maður byrjar í fótboltanum og þar voru þetta allir í Val. Nema pabbi var svo mikill frammari, hann skrifaði mig inn í fram. Strax og ég var skýr, það var inntöku skýrir að vera með nafn. Þannig að ég flaut nafn annan nóvember 1947 og þá var ég skrifaður í fram og svo hjólaði ég alltaf upp í sjómannskóla til að fara á æfingar hjá fram meðan allir hinni strákarnir fóru bara yfir Eskilíðan yfir á Valsvæði. Og svo hef ég nú sagt að ganni mínu að þó að þeir hafa allir verið í val en ég er fram að þá lagði ég þá aldrei einelti. Gunnlaugur pabbiðin var drykkfældur leigubílstjóri, hvernig fer það saman? Já, það fer nú ekkit endilega alltaf vel saman. Hann var alveg afbragðsmaður og mjög velgerður maður. Já, já, hann átti, eða svona, notaði áfengi úr hófi og setti það heilmikið mark á hans líf en hann gerði leigubíl og var leigubílstjóri og ég var nú stundum eftir að ég byrjaði sjálfur að nota áfengi sko sem ég hætti nú svo síðan að þá var ég dálítið hissa á því hvað mér fannst hann vera alltaf sko á modnana einhvern veginn laus undan áhrifum kvöldsins og undan og ég hafði ekki þá hæfileika sko. Mamma henni þessi dæmigerða húsmóðir Ingibjörg Margrét Jónsdóttir, systir Eyjólfs Konráðs Jónssonar, þrjár systurnar. Þú sást þá oft í fari hennar að hún saknaði þess að hafa ekki menntað sig. Það mikið rétt. Hún sýndi það meðan hún var í svona skildurnámi og frumnámi að hún hafði afburða góða námshæfileika. En á þeim tíma, þá einhvern veginn, þá fólk hafði náttúrulega takmarku fjárráð og þá var það ekki svona dagsins boðskapur að stúlkur færu áfram í framhaldsnám eins og hún átti svo sannarlega erindi til. Hugsaðir. Alveg, það alveg magnað og það nú sem betur fyrir eitthvað sem hefur heldur betur breyst vona ég og enginn vafi á því. En það var athyglisvert með þau sískinin fjögur, þær voru 3 eldri systurnar og svo kom Eyjólfur Konráð, mjög mætur og fínn maður, nokkrum árum yngri en þær. Hann fór menntaveginn. Og þá var þetta einhvern veginn andinn að strákarnir fengu miklu meiri stuðning og framgang heldur en stúlkurnar sem betur fyrir þetta nú auðvitað gjörbreytt. Þú varst fínn námsmaður í skóla framan af en svo fórst í menntaskólan og þá kom smá svona hik. Já, ég var kallað það hik. Það var auðvitað þannig að þegar ég fór í MR þá byrjaði svona meiri áhugi á hinu kyninu og glaumbæjarferðunum og öllu sem því fylgdi þannig að það hentaði nú ekki alltaf vel við námið sko
og hérna ég man eftir því að þegar ég var í 3. bekk í mentó sem var fyrsti bekkur í mentaskóla að þá svona þegar að leið á vetruna þá horfði frekar óvenlega með það að ég kæmist upp á milli bekkja og ég man eftir því að faðir minn settist niður með mér og við fórum yfir þetta og þá tók ég mig á og skilaði því og fluttist upp í 4. bekk og eftir það þá bætti ég alltaf árangur minn í námi, alla leið í stúdentspróf og svo áfram í lagadeildina og það kannski eitt sem að ég verð að fá að nefna í þessu sambandi að foreldrar mínir sem hvorugt hafði fengið að njóta þess að mennta sig, þeim var það svo mikils virði. Ég áttaði mig ekki á því fyrir kannski löngu seinna hvaða varði mikils virði að greiða mína götu og styðja mig til náms sem að var alveg ómetanlegt fyrir mig og hjálpaði mér mikið af stað í það, því öllu saman. Af hverju lögfræði? Já, það kannski vegna upphafi vegna einhver áhrifa frá móðurbróður mínum Eikoni og svona og síðan var ég nú kannski orðin tvístigandi með það en á endanum var það ákvörðunin að fara í lögfræði. Ég fekk svona einhverja tilfinningu fyrir því að það kynna að henda mér. Ég stundum hugsaði það sem undur hvað það oft lítið sem að veldur ákvörðunum sem að síðan verða alveg ráðandi þáttur í lífinu upp frá því. Og þannig var það með mig þegar ég valdi lögfræðina að hérna, ég auðvitað vissi ekkit um framtíðina eða nákvæmlega hvað í þessu fælist en samfæri svo það síðar að þetta var grein sem að hentaði mér mjög vel og svona skapferli mínu og hugsunum og þess áttar og ég held að ég hafi notið mér vel í því starfi. En það eitthvað í karakter Jón Steinar Gunnlaugssonar og lögfræðinni sem rýmar saman? Ég held að sé það. Ég hef, sko það má nú kannski segja það að sjálfur upplifi ég það þannig að ég hafi mjög sterka réttlætistilfinningu, alveg frá því ég man eftir mér. Þá hef ég verið gríðarlega andvígur hvers konar misnotkun valds. Ég tala nú ekki opinbers valds gagnvart fólki. Og það nú einhvern veginn þannig að lögfræðistarfið og sérstaklega lögmannstarfið sem að ég fór nú í strax eða fljótlega, að það gefur manni tækifæri til þess að berjast fyrir réttindu fólks sem að maður telur að sé brotið á. Og það var eiginlega einkenni á mínum lögmennsku og málflutningsferli að ég var langmest með mál fyrir svona venjulegt fólk sem þurfti að sækja rétt sinn eða verjast gagnvart einhverjum valdtöfum og þeim sem voru meiri mátta. Og ég fann mig mjög vel í þessu einhvern veginn og síðan það þetta þannig að grunnskoðanir sem að mér finnst ég hafi alltaf haft sem lútað frelsi og ábyrgð. Frelsi er einskis virði nema því fylgi ábyrgð. Akkurat. Og það hefur verið ákveðin grunntónn í mínu lífi og það hefur að mínu mati passað mjög vel fyrir þessa lögfræði iðkun sem að ég hef stundað og vilja stunda. Og þú hefur alltaf verið þeirra skoðanar að sekt sé ekki sekt fyrir hún sé klárlega sönnuð og þetta hefur verið svona rauði þráðurinn í þínum störfum og nánast þráhyggja. Já, já, má alveg kalla það það. Það er alveg rétt að ég, sko, það er liður í þessu viðhorfi að vilja ekki þola misbeitingu opinbers valds gagnvart einstaklingu. Í stjórnarskrá og mannréttinda skilmálum okkar, þá er ein krafan sú að menn skulu ekki dæmdir sekir og taka út refsingu nema sekt þeirra hafi verið sönnuð, þannig að hafið sé yfir skynsamlegan vafa. Og ég tel mig á ferli mínum hafa séð dæmi annað. Og ég segi nú stundum að Ganni, ég held að sé nokkuð til í því að þegar að fólk horfir á regluna, sakleysi þetta er sekt sannast, þá er fylgjenni allir. Það er svona akademísk falleg regla og við áttum okkur á því að þannig verður að vera. Svo allt í einu kemur einhver sakborningur inn á sviðið og er sakaður í einhverju tilteknu máli. Þá er það meiri segja mínum mati þannig að dómararnir sem eiga að dæma í málinu gleyma þessu stundum, þessu grunnprinsipi of. Að því viðkomandi maður lítið allt í lút. Já, eða þeim finnst, og kannski finnst þeir skildaðir að vera svo að sakfellan, af því að eitthvað, án þess að sökin sé að fullu sönnu, þetta hefur verið eitur í mínum beinum alla tíð, og það er eins með, ég er hlind, bara réttindum einstaklinga og þeir sé ekki beittir ríkisvaldi, valdbóði ríkisins nema öll skilir því til þess séu uppfyllt.
Jón Steinar, þú tókst fínt lögfræðipróf og svo gott að þú varst farin að kenna lögfræði bara nánast ári eftir að þú útskrifaðist, Já. Sem nú töluvert. En vínið var farið að fara svolítið illa með þig. Já, já, ég eins og ég sagði á þá byrjuðum við nú á því að umgangast Bakkusvininn, sko. Já. Þarna strax í menntaskóla og svo hélt það auðvitað áfram og þar kom að ég hafði enga ekki stjórn á þessu, sko. Hvers konar drykkjumaður varstu? Já, ég var svona helgar drykkjumaður. Ég drakk kannski 2-3 daga í röð. Mér fannst ekkit varið í að fá mér í staupinu eitt kvöld. Heldur þurfti dagurinn og eftir að koma því að þá fannst mér sko nautnin koma inn og allt þetta og þetta var auðvitað farið að há mér verulega og ég líka taldið nákvæmnismaður og þess vegna truflaði þetta störf mín mikið. Það ekki gott að vera háður svona einhverum ytri höfðingja sko sem var stjórnarmanni þannig að ég bar gæfu til þess og fyrir tilstyrk konu minnar að það var í maímánuði 1979 að ég fór í meðferð til gamal skólabróður míns Þórarins Tyrfinssonar sem að var hérna með SAA og Silungapoll hérna fyrir ofan bæ og þangað fór ég í viku og hérna og varð fyrir þetta meiri háttar andlegu sjokki get ég sagt því að ég uppgötvaði vandann og hvernig þetta horfði allt við mér en þetta hafði þau áhrif á mig að já, ég hef ekki bragðað dropa áfengi síðan sko. Saknar þess aldrei? Nei, aldrei nokkuð tíma. Ég einhvern veginn Ég stundum segi ég kannski eitthvað á þá leið að ég svo einfaldun maður að allir gerða. Ég þarf ekki þá þess að halda. Ég get alveg tjáð mig og tala við fólk og átt samskipti sko án þess að þetta háið mér neitt. Ef ég fer eitthvað út þar sem að menn er að drekka að þá segi ég nú við kona mína til dæmi sko að þegar að menn eru farnir að anda ofan í hálsmálið á mig þá er ég farin heim sko. En hugsaðu stundum til þessar tíma fyrir rúmum 35 árum þegar varst að drekka og drakkst illa að þetta hefði geta farið mjög illa. Já, já, auðvitað var það og ég á mikið að þakka þessum samtökum sem að hann Þórarinn skólabróður minn og við vorum bestu vini sko í mentó við Þórarinn sem að hann eiginlega færði mér. Mm. Mikið að þakka því að ég alveg með þá hreinu að ég hefði átt eftir að drekka að minnstakosti í mörg ár ef ég hefði ekki fengið þá hjálp. Til betra lífs sem ég fekk þarna í maímánuði 1979 fyrir tilstyrkassara samtaka og ég get sagt við alla þá sem eiga í vanda af þessum toga að stríða, brjótiði odd af ykkar oflæti, fariði og þiggið þá hjálp sem ykkur stendur til boða og ég ætla fullir af það að betra líf býður. Og þú reyndir að fá pappaðin til að hætta að drekka líka? Já, já, það var þannig að þetta var semst í maímánuði 79 og svona einhverjum hálfum mánuði þremur viku síðan, þá náði ég að setjast niður með honum til þess að segja honum frá þessu og stinga upp á því við hann að hann leitaði líka eftir þessari hjálp og hann tók því öllu mjög vel, en svo bara dó hann. Nokkrum viku senna? Já, hann dó bara 3. júni 1979, það var cirka þremur vikum eftir að ég fór í mína meðferð og ég minns að sat nú fyrir framan hann í stofunni þegar hann leið út af og það var ekki gott, sko. Ekki... Ég þótti rosalega væntu þannig. Já. Svona lífið Já. Og dauðin. Jón Steinar Gunnarsson, gestur minn að þessu sinni hér innan skams, lögmaðurinn sem fór inn í Hæstarétt og var fálega tekið. Sælt verið fólkið á nýjaleik. Jón Steinar Gunnlaugsson er gestur minn í mannamáli að þessu sinni og við höfum farið víðan völl hér í fyrirlutunum en nú snúum við okkur að seinni hluta ævi hans. Jón Steinar, þú hefur alltaf verið hægri maður, sumir segja innvigður, innmúraður, sjálfstæðismaður. Hvers konar hægri maður ertu? Já, ég hægri maður í þeim skilningi að ég vil lítil ríkisafskipti, ég vil að menn fái sem mest frelsi til eigin athafna sjálfir og beri ábyrgð á því. Ég hins vegar ekki hægri maður í þeim skilningi sem margir hafa á því hugtaki að það einhverjir svona innmúraðir kallar sem eru á móti svörtu fólki eða fólki á einhverjum kynþáttum. Ég algjörlega andvígur öllum slíkum sjónarmiðum. Ég tel að allt lifandi fólk eigi að njóta alls þessi réttar sem að stjórnarskrá og meginreglur kveða á Þannig að ég hægri maður í þessum skilningi og hef verið það eiginlega alveg frá þegar maður byrjaði að móta sér pólitíska skoðu. Kannski var nú byrjunin að einhverju leiti fólkin í því að Eikon móðurbróðir minn var
var sjálfstæðismaður, hann var nú reyndar hugsjónamaður, þekktur fyrir það að hafa hugsjónir í stjórnmálum. Og prinsipmaður. Og prinsipmaður og hérna kannski hafði hann áhrif á mig en svo fór ég að lesa sjálfur og ég var fengið til þess að flytja erindi og ræður og ég flutti meðal annars á landsfundi sjálfstæðisflokksins einhvern tímann, ræðu hugmyndafræði og þá voru þetta hefnaðist mjög vel og allir að biðja mig að fara í pólitík. En þú hefði þakkað þínu sæla fyrir að hafa ekki farið í pólitík. Já, það var einhver, það er enn og aftur. Það var eins og að sé einhver tilviljun, einhver eigum að segja, einhver ósýnileg hönd ef við viljum, sem að olli því að ég sagði bara nei við þessu. Þá ekki bláa höndin. Það skildi þá ekki vera. Bláa frammara höndin, sko. en vinskapurinn minn Davíð Oddsson hefur verið orðlagður og alltaf tekin fram reglulega og svona settur í grunsalegt samhengi. Hefur það háð þér einhver leitt að eiga þennan mann sem góðan vin? Ég veit ekki hvort það hefur háð mér, það er svo margt vitlaust sem menn hafa sagt um þetta. Við Davíð erum náttúrulega grunninn skoðanabræður á þennan hátt sem ég var að lýsa hérna áðan. Og við erum búin að vera vinir alveg frá því við vorum í lagadeildin eða upp úr því. Og tala saman og allt þetta en ég býst við því eins og vinir eru gjarnan að við höfum hvorum sig haft áhrif á hinn. Ég get eins og að sagt að hann hefur aldrei nokkuð tíma reynt að hafa nein áhrif á mig í minni lögfræði iðkan eða neitt þessáttar. Við erum reyndar heilmikið sammála um það, hann er til dæmis sammála mér um það að dómari á einhverja valkosti þegar hann ákveður dóminn, hann er bara dæmi eftir lögunum, hann er sammála mér um það og þessáttar en jú, það hefur stundum pirra mig vegna þess að það er eins og hluti þjóðarinnar sé með þennan góða dreng á heilan. Og meiri segja þannig að sumir virðast telja það að hann sitja á einhverjum launráðum við þjóðin sem eru auðvitað mikill miskilningu því hann var nú hérna auðvitað forsætisráður og allt það og þá eins og að maður sé dregin inn á einhvern klafa sem að aldrei er og hefur aldrei verið fyrir hendi bara vegna þess að maður persónulegur vinur hans. Hvers konar maður Davíð? Hann er mjög heill og fínn maður, ég held nú reyndar að hann hafi auðvitað látið á sjá í þeim veltingi lífsins sem á honum hefur dunið og allt það og það sjástu þetta ákveði merki það á honum en hann heldur alveg ótrúlega vel finnst mér þessum hugsjónum sem að menn höfðu á sínu tíma og hann hefur ennþá og mér finnst hann reyna að fylgja þeim, auðvitað greinir okkur stundum á ýmislegt og þá það alveg umbúðalaust talað það og ég hlýf honum aldrei sko ef það eitthvað sem hann er að gera sem að mér líkar ekki alveg við og samahátt þá gaggrínir að mig alveg hiklaust fyrir eitthvað sem að ég er að segja að gera og þannig á bara heilbrigt samband á milli manna að vera. Einhverju sögðu, ég held bara það margir að í krafti Davíðs hefur þeir farið inn í Hæstarétt. Já, það var mjög skrítið, sko, meir svo voru menn að segja það sem að á árunum á undan höfðu margoft haft orðaði við mig að ég ætti að fara í Hæstarétt, skilu. Það var eitthvað sem hafði breyst þarna og ég vil að veita af alla ennþanda í dag hvað það var. Kannski var það að árið áður en ég var skipaður dómari, þá var Ólafur Börkur Þorvaldsson, öndvegismaður og mjög góður lögfræðingur, skipaður þó að hann væri tölvert yngri, heldur en tveir aðrir umsækjendur sem þá sóttu og mönnum þótti kannski að hefðu frekar átt að fá embætti, það er að segja Ragnar Hall og Eiríkur Tómasson. Og hérna síðan sótti ég árið á eftir og það hefði ekkert með þetta að gera og þá var eins og að menn hefði einhvern veginn tekið þá afstöðu að Davíð vinur minn hefði komið Ólafi þarna að árið á undan og nú er það að hafa eitthvað hotn í mína síðu sko. Ég skrifaði nú bók sem kom út haustið 2014 og ég lýsi þessari atburðarás þar allri saman. Og hún er reyndar satt að segja þetta aldrei ótrúleg og þar er meðal annars sagt frá aðgerðum sem að sitjandi dómarar í Hæstarétti höfðu uppi þá sem þeir hefðu ekki átt að hafa uppi. Það er að mínum að gegn mér og það er að mínum mati ekkit annað en bara refsiverð misbeiting á opinberu valdi af því að þá hafði rétturinn umsagnaraðildum umsakendur. Og það var bara haft í hótunum við mig, að ef ég ætlaði að sækja þá yrði þessari umsagnaraðild misbeitt gegn mér og svo fóru þeir að leita önum kandidötum á móti mér. Þetta voru mennirnir sem áttu að tjá sig það og hvort að umsakendur væru hæfir eða ekki hæfir.
Og svo var ég settur eitthvað niður á listan af mönnum sem að áður höfðu sagt við mig að þeir töldu mig sko líklegast að besta kostin til þess að fara í réttin. En svo þegar þú kemur inn í hæstarétt, þá var þér fálega tekið. Já, já, ég fer þarna inn, sko. Þetta þannig að ég lækkaði 50% í tekjum við það að verða hæstaréttardómari. Og það svona einhver hluta vegna út af því að ég hafði einhverja hugsjón. Mér langaði til þess að dómstóllinn gæti orðið betri. Og ég hugsaði með mér, sko, nú ertu búin að vera að þylja þetta yfir þjóðinni árum saman með hávað á látum, sýndu nú að þér sé einhver alvar. Og reyndu að fara þarna inn sjálfur og hafa bætandi áhrif á dómstólum. Og ég gerði það. En þá vék svo við út af þessum kringustæðum eða hvað það var, að mér varð ósköp lítið ágengt í því að koma fram þarna einhverjum sjónarmiðum og breytingu til batnaðar og var eiginlega, og ég sé það raunar enn betur eftir á, að mér var ítt til hliðar og hérna, og svona eins og hægt var að gera. Var unni gegn þér eða? Ég veit ekki hvað þetta virka, kannski ekki beint þannig, sko. Þetta snýst yfirstjórn rétt. Til dæmis var það þannig að þegar að áratugum saman hafði svo regla gilt að sá maður varð forseti réttarins sem að lengst hafði verið skipaður dómari án þess að vera forseti. Fyrst var að forseti, tvö ára síðan forseti. Og þetta var skipan sem hafði ríkt áratugum saman. Þegar að koma því að Ólafur Börkur átti að verða varafósitt og svo fósitt og svo ég á eftir honum, þá lögðu þeir til, starfsfélaga mínir í réttinum, að þessum reglum erði breytt og það erði kosin bara fósitt til 5 ára og alþingi samþykkti það og samþykkti lagabreytingu af því í þessa veru. Og ég get nú sagt þér það sem myndu hvað ég nú í raun og veru beilaðu maður, sko. Því að ég hafði lengi haldið því fram að þetta stjórnfyrirkomulag í hæstarétti með 2 ára svona einhverju rótasjón, væri bara stjórnunarlega rangt. Og það ætti að kjósa mann til tiltekins tíma, það væri miklu, miklu traustar og betra fyrirkomulag. Og svo þegar þeir lögðu þetta til, þó ég vissi að ég væri stend gegn mér, þá greiddi ég því atkvæði af því að ég taldi það fyrirkomulag betra, skilja. Er hæstaréttur að dæma vitlaust oft á tíðum? Því miður þá það þannig að það svo mikið álagið á réttinum að við erum að fá því miður oft dóma sem að ég held að hafi þurft miklu, miklu meiri vinnu og yfirlegu í og það sem að mér finnst náttúrulega alveg skelfilegt það þegar maður sér dóma kveðna upp í sakamálum sem að maður telur að uppfylli ekki. Það kröfur sem að mál þurfa að uppfylla til þess að heimilt sé að dæma menn í refsingu, frelsissviptingu kannski í mörg ár. Sko, mín afstaða svo að ef að menn brjóta af sér gegn með refsiverðum hætti, þá eiga þeir að sæta ábyrgð fyrir það. En leið að þeir eru sóttir til þeirrar ábyrðar, þá skiptir það grundvallar máli að þeir fá að njóta alls réttar sem sakaðir menn eiga að njóta og að uppfylltar séu allar kröfur sem lög og stjórnarskrá gerir til þess að sakfella megi menn, meðal annars að sökin sé sönnuð og allt þetta og því miður að þá, og ég hef skrifað það, þá hafa gengið dómar, það eins og Írafárið, þarna, valdi því að menn eru bara, það eins og einn boðskapur út með málin bara, og þá eru hvernig upp dómar sem eru fjarri því miður. Erum við að gera upp hrunið, Jón Steinar, í ofboði? Já, í þessum dómstörfum, þá er þetta, við verðum að hafa það í huga til þess að sýna fulla sanngirni, að starfskilyrði réttarins, eru alveg ómennsk, sko. Það hver dómari að sitja í þetta 300 og meira málum á hverju ári. Og ef þú tekur alla frídaga yfir árið, þá eru menn að dæma í kannski 2 málum á hverjum einasta starfstegi ársins. Og sum málin eru með mörg 1000 blaðsýðum í skjölum. Þannig að við verðum að hafa það í huga að þetta eru starfskilir sem enginn getur uppfyllt. Ég ansi hræddur það að þegar að frálíður, að þá verði þetta tímabil eftir hrunið í dómstörunum gert upp með fjarlægðina og svona þá sín sem að þá verði komin og þá verði þetta eftir atvikum talið eitt skelfilegasta tímabil því miður í sögu íslenska dómstóla. Þú verði 70 ára næsta ári, pappiðin dó nánast ungu maður, er beigur í þér? Nei,
einhvern veginn þá ég það nú kannski vegna sem ég nýtt svo góðan heilsu og með svo góðar aðstæður en ég, mér finnst ég ekki óttast dauðan sko. Ég segi bara að það manns tími kemur hann meiri segja þannig að þegar að miklir vinir mann sem að maður hefur metið mikið sem var fallið frá eins og til dæmis Gaukur Jörundsson sem var minn mentor í lögfræðinu og fekk mig til kennslu fljótlega eftir lagapróf og allt þetta að mér var mikil sorg í mér þegar hann fjall frá þetta allt og ungur hann var ekki orðinn 70 en svo skynja maður það allt í einu með sterkari hætti að það nauðsynlegt að við gamlingjarnir hverfum að sviðin til þess að ríma fyrir öðrum sem að eru með nýrri, ferskari hugmyndir allt það sem við höfum haft til málana að leggja það liggur fyrir og þá geta aðri menn komið og unnið úr því og ég held að þetta bara frábær lífsins gangur og ég reyna að temja mér þessar hugsanir og kvíði ekki dauðanum því að ég nú líka búin að sjá til þess að arfleif mín lifi því að ég áttabanna faðir heldur betur Já. Hvað þeir uppistæði mikilvægast? Það fjölskyldan og það er allt það líf sem að til lang mikilvægast og ég nú svo gæfur samur að ég eignaðist konu sem að hefur verið frábær félagi í gegnum tíðina og alveg frá því að við kynntumst og við stöndum saman í gegnum þykkt og þunnt, við eigum 5 börn saman, við erum ofboðslega stolt af þeim og barnabörnunum og þetta er það sem að það er ekki hægt að óska sér neins fremur að þetta. Sko. Gott að hafa þið, Jón Steinar Gunnarsson, gestur minn að þessu sinni. Lögmaður til margra ára, umdeildur og umtalaður en það að horfa á þennan þátt eins og alla aðra þætti á Hringbraut inn á vefnum okkar hringbraut.is. Þangað til í næstu viku, hugsið vel hvert annað.